Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ an cï my condolence. Aca yen family Abel Sukul. Bï nuan lɔ këde cï kën barnamij miäk yic, ee kuany nuan. So acï lɛ̈k ke Umbari that prayers abï at 10 o'clock. Ku ca bï ya asking why yïn at 10 o'clock. Ku yï CS acï ya 10 o'clock, ke ya 8 or 9. So acï nɔm gur kënë, tiŋ kun ya nyin jam fi shirkat, Lual, Manyɔŋ Deŋ Lual, Dacuek, pan Lual. So an cï lɔ të cɔl Mapau. Da ja kɔc yuɔp, an cï Samuel yuɔp several times, an cï Jɔk yuɔp, and I was very conscious of, you know, lɔ̈ŋ, yumkin aje Madiŋ Deŋ cä yuɔp ëlë, ke je Madiŋ lɛ kɔc alɔ, kɔc alɔ police. So kë tueŋ an cï kɔc leec kɔc cï lɔ kanitha in the morning, ku an cï kɔc leec kɔc cï ba bɛ̈n baai, burial we attended. We panda, ye ke athiɛɛk yic, ye ke ye thou ye tiaam. Thou, ku pɛ̈l raan ëtök, ke cï tiaam. In 2013, raan ë cɔl Bakasur acä thiëc ku lueel Deŋ, yeŋö thou bɛ̈i lɔ Jiëëŋ? Thou. Go lueel ke Ducieŋ ke bɛ̈i, go lueel yeŋa cɔl Ducieŋ? Go lueel ke Nhialic, go lueel tɔ̈ në Nhialic. Ye lueel wek röt dhuɔ̈m bac. Go lueel ku daŋ wek we dhandi, go lueel ke kɔc nɔ̈k aye ŋic. Go lueel ke na liu lɔ wek aye we lik. We don't ask. Na cï raan dɛ̈ nyin jäl ke luel ku Nhialic ku dec. Ku bï raan tɔ̈ wec thiɛɛk. Ke yan wɛ̈t lueel, we family Sukul, Sukul acï tuany. Ku acäk them bäk lɛɛr India. Ku acï lɔ bɛ̈n, ku them ku rëër ye baai tɛ̈n. Kënë alɛɛc number one. Wään thɛɛr Muɔnyjäŋ acï kɔc lɛ̈k pan akïm. Ee kënë ye raan wuɔi piny, raan ee tiɛɛt piny. Ade cï raan nyin jɔ jäl wok ke thiëër bï ke bei. Jɔkï nɔ̈k cän adhuäŋ ee thou. Ɣɔn kë lueel raan cɔl Dun Malual Arop, le Gäräŋ Mabiöör, ku wo cï lɔ paan cɔl Akɔt. Lueel Jɔn Gäräŋ, yïn tɔŋ kuɔi thɔ̈ɔ̈r. Ku yïn tɔŋ thɔ̈ɔ̈r cɔl Jiëëŋ. Go Gäräŋ lueel ye piɔ̈n nou, go lueel lok ku të cɔl Mathar ku cä lɔ Akɔt, deŋ raan cï kɔn Akɔt. Aŋic, Jɔn Majaŋ Arɔn. Ku cï lɔ lɔ ku jɔ lɛɛr akënë Mathar cök ku jɔ lueel ya kë piny, jɔ lueel Gäräŋ kënë jɔ tïŋ. Go Gäräŋ lueel yeŋö kënë, go lueel ke bithrol. Gaac wei, päl ke kuɔn ke Jiëëŋ, ye le wok tɔŋ thɔ̈ɔ̈r ke wei clean. Gaac then, ke year 2001. You cannot fight the war, ke yï cie selling such kind of thing. Ye lueel Gäräŋ yïn ka wei dɔk. Jiëëŋ, ee raan jɔ tuany luaak, raan dït, jɔ lueel ke raan jɔ kuɛl. Aye miäk de thou kɔ̈k ke thiëëc jɔkï bɛ̈i, bï ke tïŋ ëde kɔ̈k. Ma cie yic da, ku wo Jiëëŋ, bï raan bɛ̈i jɔ lɔ, bï ɣɔ̈k jɔ lɔ̈ŋ nɔ̈k, acie yic. Ba we paan Sukul we cak leec në effort cak looi, cï we Sukul cï we lual. Yïn Pathuyith, in our history, ke we community wo baai, we ka ke cï kɔc nyuɔ̈th ke cɔl mentorship, ke cɔl bï kɔc mɛɛn, bï kɔc wëër, bï kɔc lɔ tueŋ. Wään thɛɛr tɔ̈ wo panda, kɔc juëc cï piny rɔ̈ɔ̈k, aa kɔc ke Pathuyith. Ku ka ye göt piëi, acie piëi de ŋic ŋuɔm, cï mɔn jël en jɔ ŋar yïn tën. Kulu kulu. Ai piëi very clean. They have a lot of intellectuals. Cï piëi arëët. Da looi statistics, ke ka ke yï Mabiöör dït, Mabiöör le. Kɔc cï ke kuɔny paan cɔl Khartoum, a generation of young people. Ku ka cïn borders, da cï raan tök bɛ̈n, ka cïn wën a muɔny Agɔɔk, wala na muɔny Ajiëŋ, wala na Liääp, aliu. Ee wut ëbën aye serve. Ku ɛn, Ke ya thuɔɔu kɔc aa röt leec thïn. Alɛɛc la wek në köölë, në thon thukul, acï wek paanda cäk moony ë tueŋ. Ku raan wek bɛ̈n, kul raandun, ee rɔŋ yic looi, acïn raan kuc rɔt looi. Anybody, aŋic rɔt looi. Ku acïn raan ë kë raan dɛ̈ tak. Wek acï kërë Bible, ke ye col ku lok lueel kanitha, ku lok lueel ku acuk piŋ. Ya dï kërë wään ŋoot, dï ŋeet yï piɔ̈u, acï Pathuyith acie looi. Raan de këthiinde atɔ̈u tënë. Ku raan de këdïïtde atɔ̈u tënë. Kulu, kulu. Aŋicku keek woi mïth, lakin aŋicku. We are very much aware of them. Wo cï thukul acuk tɔ̈u, ku mahal ɛn bɛ̈n kööl wään yen bï raan guëk kaam. In 2012, wo cï lɔ paan cɔl Makɔl Cuɛi, wo cï ke invited. Da wo lok Makɔl Cuɛi lɔ kanitha lieu thok. Ku Professor Juɔ̈i, ku Agäu Jɔk, ku ja kɔc dït ke Biöŋ, awo be yɔ̈ɔ̈k ku luel aa tëtï. Cä kë tëtï tïŋ Makɔl Cuɛi tëde ŋic, ade cuɛi. Goku luel aai, goku luel kënë, abuk looi ke cemetery. Ku ka buk looi ke cemetery, national cemetery. Bï kɔc kɔ̈k bï a tääu. Ana, I was touched because I was in the commission. I was the chairperson of the National Commission for War Martyrs. Wɛ̈t acä bï touch. Akar ba luel ëköölë, wek kɔc ke Mathiaŋ, ë kɔc cuk tɔ̈u across the south, wherever we put our people on the rest. Baai bï pääc, baai cï run. Ta lɔ baai le kɔ̈ɔ̈c, ke kë wään cï Malual Ayɔm cï looi, Malual Ayɔm have done something cuk looi wok kɔc kuɔ. Ku cie ku lɛ̈k ɛn acä bäk man acä bï gam. Malual Ayɔm, we went and buried Majök, ku jɔ tïŋ Majök, ku jɔ wën kën. Ai, one time, kë jɔ lɛ̈k, aluel Deŋ Kuɔl ë laai. Ku luel ya kan cï lɔ baai kööl wään. Ku wɛn acï rɛ̈ŋ acä ke lɔ rearrange, rɛ̈ŋ ke paanda. Kë cä lɔ yök, ë sanduk bï ku ca tɛ̈ɛ̈u piny, la lɔ ku lek riääk. Ai, yom ka lɔ döŋ. Ku ca looi an Malual an cï rɛ̈ŋ acä ke arrange agut të bï ya thiɔ̈k wala të malek, yeŋödu? Yeŋödu të bï thiɔ̈k? Ma bï kɔc ke jɔ bï decide to wïc. Go lueel, no, I have to do it. Go lueel Malual, ayï jam cï raan cɔl Martin Shikuku. Martin Shikuku, ku cï raan thou Kenya, any politician, aye diɔ̈ɔ̈r alɔ jam nhial, diɔ̈ɔ̈r yï kuɔc gäk arëët, ku ka cï röt jam nhial të pïïr kɔc. Amiäc raan jɔ thou ke lueel ke mɛɛn, ke mɛɛn. Jɔ wïl jɔ tɛɛr, jɔ ku jɔ ke tɛɛr. Aŋu lueel Martin Shikuku kënë acï rɔt ba lëu. Ɛn, Adeŋ mɛnh dhiëc ɣëlec ke bɔ̈, ku le mahakama yic. Acän ala thou ke cïn awuɔk rɔt lɔ looi. Ku le thïn, lueel ɛn, agut cï kɔc bï lɔ ka contributing ɣɔ̈k cï man wun ka raan nɔm. Acïn anybody yen ë kaŋ nɔm. Kɔc bï raan lɔ kaŋ nɔm ku ɣɔ̈k bï ke karama looi, ai ɣɔ̈k kënë. Lɔ ɣɔɔc keek. Ku thök kënë. Ku mɛi ke piny, ku loi raan. That was in 1993. Martin Shikuku kën thou ku cï man. Ai thou ke ɣɔ̈k. Thou ai thou. Alɔ raan akɔɔr bï thiëk thiɔ̈k. So you can see life, ka ye life ye ke looi. So yïn bɛ̈ny Pathuyith, Samuel Machar. Ɛn kööl wään wo jɔ tëëk wun ë Deŋ Tiɛɛl. Ku wo lɔ Aduaar, acan bï thiëk ke looi, ku lok ku jale, ku lok ku tëëk cɔl nyany. Ku wo cï tëëk, cär Pathuyith thok ëtɛ̈ɛ̈n. There are about 35 or 30 or 40 bɛ̈ɛ̈i tɔ̈ alɔŋ. Ba gɔl wun tɔ̈ cäär yic, jɔ lɔ, tɔ̈ ke lɔ yök. Yani, on the side of the western side, ë Rɛ̈i. On the eastern side, Aicha, ku Rap. Ë kɔc ka wär wok buk wok kɔc tɔ̈ Juba. Alɔ kɔc ke Aduaar, kɔc ke payam cɔl, kɔc ke Yɔm Cïï de wo pën. Luel we cï jël, we cath deputy governor ke bɛ̈ny, wo tany pec. Tharou ai wol ye luɔi Kamina, ake cï rɛɛc 300 cïk lɔ̈k dɔm. Rɛɛc col, cot, ku yak cɔl riääk, ai, ku lek, ku atuur, ku lii thaal piny. By the way, wo kɔc rɛ̈ɛ̈r Juba wok acie cam. Acan këdan wo cäi guɔ cɔɔl, ku löm bala, ku löm cäi, ku löm pïu, acï kɔc anɛ̈k cɔk. A ɣɔn jël wo abuk lɔ nyäny, loku bɛ̈n wo, wek ke dal, kɔc rɔ̈ɔ̈r. Abuk jör wo cam, taban wo cïn specialization, wo cam sakit. Ade kɔc deŋ skill, an kɔn nɔm rɛ̈c col, an kɔn tɔ̈u. Wɔ lueel an kɔɔr cot të nou, wɔ lueel yen ke këdäŋ ŋö. Wɔ lɔ bɛ̈ɛ̈i, go raan de rɔt tuɔny wei, cï kuöc meek. Ai, taban an ajuɔŋ, a lueel ya ŋiɛc të thith rɛ̈c. Doctor Awan cï wrong side cä bä lɔc. A lɔ rɛ̈c bɛ̈ɛ̈i, ke jën ŋuany, ke jɔ ke cuai, go ya tiɛɛt wei. Ku ka cïn yï ka juëc kuɔn yok thiëc Juba yï, you know, yï Sheta. Ayï ka kɔ̈k ke nhiac thïn aliu. Ke direct. Wala deŋ tiɛɛl adeŋ ai can cï wo bï yɔŋ döŋ baai. Ku kɔc aa settle raan gɛ̈k wun ë rɛ̈c dïït aye ŋuany alɔ bä tïŋ raan murtar. Wan cï rɔt be dhuɔ̈k thïn luɛl jiŋ rɛ̈c col. Payam administrator acï 37 jerrycans of milk cï bɛ lɔ bɛ̈i. Jɔ tɛ̈k kɔc, ku ya woi amääth ye kɛ̈k tɛ̈k kɔc, ku gɔl wo bäny, ku lɔ ŋuɔk ke. Wo thii bäny akën kɔn dït, man ye kɔc kɛ̈k wo ke yen ya. Akën kɔn pït. Aye rëër alë këda kën bɛ̈i, akën e këdu. Akï jɔt rɛth cɔl wël këda tïŋ kën. Ku dï jɔ jiɛɛr raan dɛ̈. And I want to pay special tribute and my heart broken for this prayer. Ku ja tëëk cï wo tëëk, wala wo dhuk athëëi. Yoku tëëk Mathiaŋ, ɛn aku cï man, my heart is really broken. Wo cï kɔc bɛ yök ke cï luekken, ai ɣɔ̈kken acï ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ku ka ye luek acï ke tɔŋ thok. Kɔc wään cä ke piŋ ke cï ke kɔ̈k kueec wɛ̈ɛ̈r kööl wään. I want to encourage kɔc kuɔn tɔ̈ baai cï ke bï jäl. Wël wek ke encourage, ade raan töŋ ril, ke you should join those people. Kɔc ɣap, acïn të le thïn. Time will come, këriëëc bï në dak. Murle ye pëëc alɔ ke bï dak ë pɛ̈i. Abï dak, ku baai bï ɣau. Aya lueel apaandan tï acï päl. Ku ka kërë yï riɛl acï ke looi wään, aye ɣɔ̈k ka cï ke lɔ bɛ̈ɛ̈i bei. Ke kɔc kuɔ luöi all over. Acï ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ku we paan thukul kënë acuk be wël ke dɛ̈r, ku acïn ke luui. E buk we encourage. Ku bäk ke daŋ thukul abɔ̈ ke raan tök ya, ku wɛ̈t amathken, ku daŋ family de. Dï ke paani, ku bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k cï thukul cïn ke nyin tïït ë kep, dï ke tïŋ apiɛth. Dï ke wɔ paan thukul dï ke nyaai. I'm grateful that Maulana, ca piŋ wën ë mony nyan ŋuɛ̈n thukul, Kon Kelei. I'm very grateful. We paan yak thiëëk nyïïr kɔc ŋot ke pïr. Nyïïr ka yeke këm na reec keek. Ade nyan cï raan a tïŋ, cï raan ye bɛ̈n ku thiɛɛk. Acan ya jɔr tuk nhial pe family. Ade kɔc kɔ̈k ca specializing ë duɔɔr ku jɛ ŋa acuk man. Lakin ya kɔn thiëëk nyan tueŋ raan. Acan bï baai ba dɔm lɛɛr tueŋ ëmɔɔr. Fa we paan thukul, a luel Nhialic abuɔth thiëëc. Ku thukul acï londa acï looi, ku kɔc cï döŋ ke kɔc Pathuyith will continue bï ke mac bï ke lɛɛr tueŋ. Wek kɔc ŋuɛ̈n Pathuyith, it is a double tragedy within 3 weeks. Thukul wään lɔŋ Majöŋ Adöl acï lɔ thïn. Akut ë cï thiäŋde acï lɔ thïn. looi kën rɔt wään. Këriëëc ëbën at the time bï tɔ̈u. We family police, I really want to pay special thank to you because kɔc kuɔ ayeke thiëk yic. Not only bäk ke honor today, but wek kën yïn bäth kɔckun ayeke yiën mayor even up to now. Ɛn raan cï nyin jäl, ye askari wala ye dhabit, yök mɔ̈k thïn kënë. Ku paan abuk correction abuk looi thïn. Taban acïn paan guɔ piath ku tök paande. Paan bï piath, paan cï köl aduany, duany amääth. Ku je bɛ lɔ kɔ̈ɔ̈c, abï lɔ cök miäk, kalath abï lɔ tueŋ. Ku cäŋ dhaan ë ke luɔi, cäŋ thou thïn ë ke ye, acïn dï dɛ̈t. Aca ka duɔl le Afrika kulu akɔn tek marahil cï ke. Ku ɣɛn ɛn jam arëët, wek paan thukul, wek Nhialic tɔ̈ kënë wek, wek kanitha, wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek wut Agɔɔk, wek Pathuyith ëbën, ku ja kuɛth, kɔc kuɛth cï bɛ̈n. I'm really impressed. Cousin wek kɔc Khartoum, I'm sorry, ba wɛ̈ɛ̈r ba jäl ke lɛ̈k wek. Wek kɔc duut piɔ̈ɔ̈th arëët. Wek bɛ̈n, wek cïn kë cɔl running ë raan ŋic raan, kɔc wään tɔ̈ Khartoum kë. Aca luel awok kɔc wään rökï, wok buk dak. Ta cï raan piŋ riääk, wek ëmën wek bɛ̈n raan muk pïu, ku raan amuk soda. Këdan ë raan bɛ̈n abac cak luel ka bï la yööt ëtï. A luel ka ka ku abuk corrected ë kööl ya. Ka wek cak leec arëët, në lon cak looi, ke bï Nhialic, bï paandan bï kony, bï salam bï tɔ̈, bï rin ke wun ku wa ku jɔŋdït adït.